السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dans cette vidéo, je vais essayer de corriger le projet numéro 1 de MOS 2016. Commençons par la première tâche. Créer une nouvelle disposition de diapositive nommée personnalisée avec un espace réservé pour l'image à gauche et un espace réservé au texte à droite. Conserver tous les espaces réservés par défaut. La taille de la position des nouveaux espaces réservés sans son importance. Donc, premièrement, عندي هاد disposition اللي باغي créer nommée قلنا personnalisée 1، يعني غادي نستعملها tant que هنا تسيلوني تحت منها، يعني غندير لها copier de cette manière. ثم je vais dans l'onglet affichage, dans le groupe mode masque, je vais dans masque des diapositives. Après, je vais dans insérer une disposition. Donc, nous allons insérer un espace réservé. On va sélectionner l'image. On va tracer la zone image اللي راح فيها l'image هنايا. ثم غادي نرجع دائما les masques diapositives. ثم غادي ناخذ un autre espace pour le texte et je vais le tracer à droite de la diapositive. Et voilà. Et après غادي نكليكي برا ديال la zone de texte وغادي نرجع لهنايا renommer هاد la disposition وغادي نسميها disposition كما طلبني personnalisée. Donc نكليكي هنا على renommer. Et voilà. غنكليكي على هاد fermer le mode masque. La tâche numéro 2. Disposer les images de la diapositive 2 de manière à les aligner sur leur centre. Donc, on sélectionne هنايا la diapositive 2 اللي هي هذه. غادي نسيليكسيوني هاد les images اللي عندي هنايا في هاد la diapositive. اما غادي نستعمل contrôle بحال هكا، نبقاو واطي على contrôle ونكليكي على هاد les images. Donc je vais dans l'onglet accueil، ثم le groupe dessin، وغادي نمشي هنايا organiser هنايا، ثم après غادي نمشي هنايا aligner وغادي نختار هنايا aligner au milieu. Et voilà. Donc, بالنسبة la tâche suivante, réorganiser l'animation des images de la diapositive 2 de manière à les faire apparaître en fondu une par une de gauche à droite. يعني هاد les images بغيت يبقاو يبانوا ليا de gauche à droite en fondu une par une. Donc, premièrement, غادي نمشي l'onglet animation ici، ثم غادي نمشي غنكليكي على هاد volet animation، volet d'animation، وغندير la lecture ديال داك les objets، نشوف كي غيتقراو. Voilà، يعني هادي ثلاث. غادي نجي هنا نهز هادي ونرجعها هي la deuxième هنايا، يعني cliquer و glisser نطلقها، نعاود la lecture donc à partir من هادي ونشوف دابا ها هما en fondu une par une de gauche à droite. Donc je passe la tâche suivante. Donc la tâche 4. Dans la diapositive 3, modifier la couleur de l'icône de la voiture sur bleu et ajouter un compteur jaune. Donc, premièrement, غادي نمشي لهاد la diapositive numéro 3. غنسيليكسيوني هاد l'icône ديال la voiture. غيبان لي هاد l'onglet dynamique, outils de dessin. غنمشي هنايا format de forme. غادي نمشي هنايا ال remplissage. هو هذا bleu. ثم contour يكون قلنا jaune. Et voilà. Donc, je passe la tâche suivante, la tâche 5. بالنسبة la tâche numéro 5. Dans la diapositive 3, animer l'icône de la voiture afin qu'il entre par la droite. يعني la voiture بغينا تجينا من la droite. Donc, غنسيليكسيوني l'icône ديال la voiture. ثم je vais dans l'onglet toujours animation. وغادي نمشي هنايا entrée brusque. ثم غادي نمشي هنايا نموديفيي هاد l'effet ديال l'entrée، غادي نختار à partir de la droite باش تجيني بحال هكا à partir de la droite. بالنسبة la tâche numéro 6, enregistrer la présentation dans le dossier document sous forme d'un fichier PDF intitulé présentation. يعني هنا غادي نستعمل هاد le nom ديال le fichier، يعني غنكوبيه من دابا، voilà. Et je vais dans l'onglet fichier, enregistrer sous ce PC, parcourir. ثم غادي نختار هنايا document، ثم غادي نسميه. Le nom demandé اللي هو présentation. وهنا le type غادي نختار de format PDF اللي هو هذا باش نرجع ليه sous forme d'un fichier PDF وتكليكي على enregistrer. Et voilà, هاد ال fichier ديالي sous forme d'un fichier PDF. بالنسبه la tâche 7 اللي هي la dernière tâche, configurer l'impression pour imprimer uniquement la section introduction. Donc je vais dans l'onglet fichier, après imprimer. Donc هنا نمشيو لهاد paramètres, نكليكو عليها ثم غادي نختار la section introduction et voilà. ونرجع le document ونكليكي على imprimer اللي بغيت imprimer ونرجع le document ديالي. Donc هي la fin ديال هاد le projet 1. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.